DPRD Banjarmasin membahas Raperda Toleransi dikarenakan Indonesia memiliki keragaman suku wan budaya agama nang patut dijunjung tinggi dengan saling menghormati wan toleransi antar sesama, sehingga selalu tercipta kedamaian wan persatuan bangsa. Payung hukum ini sebagai antisipasi wan perlindungan bagi warga Banjarmasin nang memiliki keragaman. DPRD Banjarmasin membahas Raperda Toleransi dikarenakan Indonesia memiliki keragaman suku wan budaya agama nang patut untuk dijunjung tinggi dengan saling menghormati wan toleransi antar sesama, sehingga selalu tercipta kedamaian wan persatuan bangsa. Payung hukum ini sebagai antisipasi wan perlindungan bagi warga Banjarmasin nang memiliki keragaman. Demikian dipadahkan Ketua Pansus Raperda Toleransi Bermasyarakat Matori lawan Prima TV. Politisi PKS ini menyatakan, sejauh ini situasi wan kondisi Banjarmasin aman wan damai meskipun memiliki 24 keragaman etnis. Walaupun begitu, tetap ada aturan karena masalah perbedaan sangat riskan terjadi gesekan-gesekan hingga menyebabkan lunturnya persatuan. Menurut Matori, rasa toleransi nang tinggi serta saling menghargai perbedaan satu dengan lainnya merupakan tujuan utama dari Raperda Toleransi ini. Sehingga diharapkan kehadiran Perda Toleransi ini nantinya menjadi pijakan untuk menerapkan rasa saling toleransi wan menghargai serta dapat dilaksanakan dengan baik di lapangan. Nah, jadi di Kota Banjarmasin itu adalah kota yang sudah sangat nyaman sebenarnya. Tapi ya tidak menutup kemungkinan lah besok hari atau lusa gitu. Makanya itulah kami, apa namanya, siapkan peraturan daerah. Ya, jangan sampai kemudian daerah yang sudah nyaman ya, kalau toleransinya selama ini sudah luar biasa di Kota Banjarmasin, bayangkan 34 etnis di Kota Banjarmasin ini ada gitu. Oleh karena itu, jangan sampai kemudian ada gesekan-gesekan yang kemudian tidak terpayungi oleh kearifan lokal dalam hal ini. Itu tujuan kita, memayungi lah yang sekian banyak aliran dan etnis di Kota Banjarmasin ini harus diinikan ya. Kalau memang Undang-Undang Dasar 1945 ya kan, Pancasila itu sudah, apa namanya, NKRI, kemudian itu memang sudah ada, tapi secara, apa namanya, lokal, secara kearifan lokal kita harus juga harus mengatur apa yang harus kita lakukan ketika ada hal-hal yang tidak kita inginkan. Matori menambahkan, Raperda Toleransi Bermasyarakat ini pembahasannya sudah selesai wan sedang diproses di provinsi, kemudian dikembalikan ke DPRD untuk sesegeranya diparipurnakan.